le melodi he wena mmui ya kgabane ha ella melodi ha e bitse ka mang kapa mang empa e bitsa nna le wena ngwaneso. Mme he ke ha di tswa teleya tsena tsa Lesotho Tribune re tsamaya ka hare ho marangrang ka lesedinyana le bitswang Lesotho Tribune. Rona re tshwere lenaneo le bitswang ka Marits'oaneng, mme Marits'oana a rona e le a hlileng a phophomang makweba ruri hobane a ba tshweretse mona tse di tlisang mathe tse bewang ke bahlweki hobane ha re le Lesotho re naheng e hlwekileng, re naheng eo re sietseng ke batho ba ntho tse hlwekileng ka tsela e hlwekileng. Mme he re hoa madume tjena letsatsing la kajeno wena mmohi e motle, ehlile e le ha re le hara di etsahala tse kgolo haholo ka hare ho naha ya Lesotho letsatsing la kajeno. Jwalo ka ha re tla tsamaya re ntse re di elellwa ha di ntse di kenella mane tse tla beng tse di etsahala ka mane ka sedikadikweng sa dikgwebo e leng se bitswang station-eng. Mme he mmui motle letsatsing la kajeno kwano diphaposing tsa kgaso re tshwere morena wa rona e le moeti wa rona, morena wa rona wa sehloho wa Likhoele ka mona ka Gauteng ka Mafeteng. Ke rate ha e bitswa ke yena hobane ha re Mafeteng hore ke Mafeteng. Ke moeti wa rona o teng diphaposing tsa kgaso wena mmohi e motle letsatsing la kajeno, mme re tlo tadima ka botebo bo fetisisang. Re tlo tla re sheba ditaba tsa rule of law and justice and good governance. Mme he mmui e motle ka ha re sentse re na le yena kajeno lena, taba tsa rona di telele haholo, ha re na ho senya nako. Ke tla lakatsa fela hore a boke dikgomo ho lona tjhaba sa ntate jwalo ka ha le buile. Jwale re tseba hore re kene ho tsona, re di otle, re di bapile dihlooho jwalo ka ba Moshweshwe. Morena wa rona ka ho dumedisa hle ntate. Kgotso e bile wena ntate. E watele morena wa ka. Ntate. Ke kopa ke dumedise Basotho. Ntate. Le batho bohle ba shebelletseng lenaneo lena la tsatsing la kajeno. Morena wa ka. Hara mpa ya motshehare ntate Ralikonelo. Joki. Morena wa ka. Ntate. Ke kopa ke dumellwe ke hlomphe motlotlehi le hloho ya rona, empa ke re ka hodimo tsohle hodimo re file monyetla ho ba mona. Morena wa ka. Morena wa ka. Puso ya motlotlehi le boholo bohle bo teng ka rona. Ha be jwalo morena. Empa hangata ke atise hore ha hona motho a sa lokelweng ke hlompho. Ntate Ralikonelo le wena le kgaitsedi ya ka. Ntate. Hoba bohle re buile setshwantsho sa Morena. O jwalo ntate. Ke rate sefela se reng o theotse ba matla ditulong. Ntate. A beha ba ikokobetsang. A theola ba matla ditulong. A beha ba ikokobetsang. Just humble yourself. Ntate. O tla bona ditaba di tla o tlela hantle. Ke kopa ke itlhalose ka botlalo ntate. Morena wa ka. Le wena mmohi ya kgabane. Ntate. Lebitso la ka ke Lerotholi. Bambae ba re ke Tholo. Taba ya Tholo e hlaha dithokong tsa Lerotholi. Tsa engare ke mora Masututswana mokgatjhane Tholo. Ha hlabane ba sututsa o qoba ntwa ka mangwele le kena la banne kwa ba. O na re tshwara thebeti ba senate. Wa bona fatshe leno le hae. Empa ke kopa hore ke itlhatse ka hore ke Lerotholi le ka tshulu. Ke morae moholo wa bafu Morena Leshoboro. Seeiso clarifies wa Lerotholi wa Letsie la Moshweshwe. Mme ke mme Mosa lebitso la hae la bongwanana kapa la bokwetsana. Ke moradi wa Morena Kgethisa Taumane Ditse. Ke ngwana e moholo wa bafu Morena Leshoboro sa lena nkgono mma Lerotholi. Ke na le baena ba ka e leng ntate Majara, ba ba re ke ntate Ntadimo kapo Bitla. A hlahlangwe ke mofu ntate Kennedy sa Nafete.
le rakgadi senato sa Mafeteng ya ba ntate Fako kapo ntate Clarifies go hlatlangwa ke kgaidi ya bona e leng rakgadi Thakane ke thaka ya bo rakgadi Seeiso kgaitsedi ya bo ntate Mantate tsena le ntate Mato tsana le rakgadi Mabatho wa ntate Mathadira Mogotlo tsana le mong wa ntate Moramamati mo ne ka kare go ne go anya le ntate o boemetse anya ba di wele di tabeng ya ntate Morena wa ntate mosebetsi wa ka kwa setjhaba morena ke borena empa re ke hlalose lentswe lena borena ka botlalo hore mama o bolela borena ke bohlanka a me servant a setjhaba sa Basotho ke mosebeletsi ha o tla Likhoele kapa le ona le ka utlwa hore neng ke o sebeletsi empa e ka hodimo tsohle ya hore mang kapa mang re nana ke motho a le dilo rona ba o kae a ikutlwa hore neng sireleditse ke kopa ke le bue monyetlo go fueng ke Sealemoya Konosela se ke reng ke se kopela go mogana modimo gone se gole go feta mona mo ke se bona taba ya lona le melomo ya batho ba se tswang go utlwelela ntate kgasha ke rata dizole ke nkang go batho ba bangata ba budi ba bangata le ba mamedi ba Dialemoya ba le rata la ntate kgasha ke be ke re Mosotho wa kgale ona sa fose ha ka molela ka fale o isa diselo taba ke ena e ke reng naha ena e hloka dintlha tse fokolang rule of and justice toka ka karetso le toka ho bohle ona ke bitsa morena a ke re borena bo se ba ditse ka ba moshwefo ke borena ba Basotho ke mokgona ke reng ikokobeletse setjhaba sena ha le ngeta pele o tla bona le ha nako ya hao e fella ka morale motse hlano o tla tsamaya ka phahla e phahameng ka setjhaba ntse se siela tlhompho ya le Basotho re tloelletse toka eo ke nkang ha ke sheba istana le wena istana le bomme ba ka ba teng ka kwano ka sedimo e ne le toka e bonolo ka senkgweshe go thwe ke restorative justice ona ke nang ntate Kgashi le wena mmohi gore fela o etse consult kapa o kope ho bua le moeledi ha o ka tlase ho sekete kgatsedi yaka ke mangana le sekete le nna bona ke napa go tweng ka nna ba hona le batho ba ileng toronko bana mmodi ya gabane e le hobane botšhotšhisi bo no bo mmeile huku kapa bewe mo asenang motho e mong ne le ha a qala wa ka Likhoele bene ile toronko ba bang le mo tse feta mashome a mabedi bale nahana sono ka bana bane ba hae ba bang boe bane batswadi ba bona ba toronko ile ba nfala na sena mogwa wa tshireletso nna ke dimela ke re le ditšhaba tsa lefatshe re tloeletse dintho tse molemo bona ke batla ke bua ka bona ka le bana Basotho empa ka mo go tshwanang ke tla le ka go tsa le naha ya Botswana mo e ka bana ke nne ke tshakile ntho tse nta ke re dia kopisa ke hoba ha re bua ka taba restorative justice o ka ba kgahlwa ha o ile naheng tse ka reng bo Canada na le batho bana ba bitswang ka go ke the aboriginals
le Marit Indian empa ke le bala fela gona naheng ya Australia na ba bitsana fela ke batho ba ile ngale batho ba ba se bongata ba ba fumane ba sentse ba le dinaheng tseno ba ntse ba tshwere mekgwa eno ya toka nna buang ka yona re buang ka yona Lesotho mona ha bo lana le phela mo tlombo be le ona mamelo Lesotho mona toka ene le bonolo wa tseba e ne ba lekgotla leo kametsweng ke morena a ikahile kapa a perwe ke batho ba ditaba Basotho ba ba kana ha o le montena siba le kae ba perwe ke batho ba ditaba wena mmohi ya khabane ba kana ha o le monte siba le kae eba ha o le ntate Dikonelo o fosetsane le motho a ka re nna ke le Lerotholi re ba ka pele go morena ke batla ke tleketse mohlalo ke ngono phela na pelo ke tla ne ke tsene mohlala le hlakore la haeso le o bolaetse monka we a ke rena ba tla taba tsene di ba ka pela le khotla ntate ka tlasa moreti wa sefate le hlakore la haeno le fila le ba ka pela morena le khotla hore le re kopa hore le tsuse hlogo ya mofie ha itse ya ke batla ke tle ke boele ke tse ka mohlalo ke nkang go le bobebonyana kapa le bobebe ka hore ntjanyana ya ka ha e jile go ya hao e neng e behela kapa e khotsa re bolona ka pela borena le lekgotla ebe ke tla iketsa hore ne ke busetsa ka dikgotse pedi tsa dithojana ke kgola le moko ha ba le bothata mesebetsi e tle se ya ameha hobane ba le ho ntsothwe a kuwa e feletswe ke nako hona le taba mona eo nna ke dumelang ho yona haholo le bana ba Yesu le tsamayang le bona ke ntwe bitswang hore le lona le basebetsi ba difeme le ka ikopanya la iketsetsa tsa lona difeme mme la nka bona bana be le mbeng ba lona ka jeno ka botsebi ba lona ba hirwa ke lona ke dintho tse ka shedwang tsa etsahalang tseno ha se mohlolo ho Mosotho o ira go ha ke ntho e etsahalang hobane ha ke re batla ditsebo tsa bona re di nyanye ha ke re batho ba ke ba etsi ba rona ha re ba amoheleng re sebetseng le bona hantle jwalo ka baeti fela jwale re nyanyeng ditsebo tsena tsa bona haholo ho fetisisa ke se ke le teng ba Yesu tabaka ya ho qetela ke o ipiletsa ho lona hore ha re ngodiseng le IEC re a tseba hore bongata bona bo le leng bona ha fela re ke ra ya dikgethong ka bona re ke ra tseba ho tla busa re le bang hore re phethise ditshepiso tsena tse re le fang tsona jwale ntshepiso e ngwe ka o fela ha lona le ba siyo mona le lo ngodisa ke re se le utlwile hore IEC le se le utlwile hore selemong se tlang ho tlo kwallwa ngodiso ha re boneng he ka pele hore re a qalella ngodisa hobane ke ka ngodiso fela re ka tseba ngwakgetha ha re se ke ra ke kopa fela hore le rona re ipentuka ka hore bokamosong ba rona le ba bana ba rona re kenye letsoho mme ho kenya letsoho ha rona go fela ka nako eno e tla be beuwe ya hore go kgetha re kgethe di ke re iphele tsiare leno re jwale re sebetsanang le ho kgetha tsatsing lena mme ha re kgetha re kgetheng ka toka hobane re kgetha bokamoso ba rona
ha le ka la re kopanya le ba bang le a tseba hore na ho etsahalang mme ha re di batle le tsona ntho tseno hobane e batla ho ipabola ka ntho tsena tse re reng re tla le etsetsa tsona re thuseng fela hore ha re thusaneng hore pere ena ya lona ha e tswa mane tswa e le nngwe mme ho bonolo hobane ke ka menwana ya lona ntho e ka etsahalang ha re iketsetse ntoka he o be jwalo ke a leboha Maeso ke a kgola hore ditaba di batla di fella hona mona ha re hopoleng hore ngodiso re mameleng IEC hore na ya bua matsatsing ana IEC haholo ya re tataisa ya re eletsa e re lefa lesedi ha re ba mameleng hore na ngodiso e fella ne ha re ba mameleng ba teng hohle mona le marandra mona ba bua hore na taba tsa bona ke difeng ha re ba mameleng mme re phediseng jwalo Morena modimo ya matla o tla le rona tjhaba sa Seeiso ke a leboha Moye motle ke rona ba hore re ile ra kgefutsa hanyane empa re wetse re kgutlileng re fitisa ga se engwe entseng e etsahala kae fela jalo ka di nna ka tshoka re tla nne re nke dintlha le di etsahala mona le mane mogana wa ka re ne re le mane mo ntseng re tswela pele re fana ka tlhaloso ntate tlile o ntse o kenella ho dima taba e bitswang rule of law eo Lesotho le lokelang hore kapo toka ya poela no morena wa ke re toka ya nako eno ntate a nako e fitileng e ne le toka eo Mosotho mong le mong a e kgonang fela ka hore a e ka pele morena wa hae a ke morena ke mohlanka go jwalo ke mosebeletsi mpa e ka o motsofe ke o sireletsa motho mong le mong a se bona go jwalo ha ba ntse ke kgola ditaba tsa bona ntate ke ene ya hore fela e ne ba tlatsa hore motho ya ka pele morena wa hae mafapha kapa mahlakore a mabedi ka bang a fositsana ho tekata lelapa la le kankang le bitsa fela hore ne ga kopa hore re lefe re busitse e le hore maikutlo a lelapa le ka bang le la me a sidile go tswa e bopedi go fedile ke hlono nke ngwe ne ka ba boitlamo ba hore mo e ka bang hona le dikgomo nako tse batho ba santsane ba ganna thepa e ne ba hore mohlala ke mosadi wa mohlolohadi ya teng dikgomo tsa lelapa leso di ka thusa lelapeng le la mohlolohadi go thuswe le ka peo o phethola tshenyo ya mohlolohadi e be ja go jwalona ba haebe mantso bale matsemana sa le teng ha ke ga tsoma politiki ke gore nana batho ba phele jwa la batho ba bana le gore ne magana ga politiki ba ke rena politiki ke gore nana batho ba phele jwa mme ke karolo a mosebetsi wa ka le nna ke le morena go ne go na le tshimogolo e ne thusa le bona bana ba dikhutsana e ntse le teng ke re mo bona kwa setšhaba sa Basotho ba le taba ke eno ke re bona tena gore e fela o etsa consult kapo itlale ka tla moile ha go thwa ba ntsha tšhelete ga ba ha mas le khotleng la Masrat ha go bi ka tla se dikete tse go bi ke kopa tshwarelo morena wa ka ha re ya le khotleng le phame ha go bi ka tla se dikete tse matshome a mabedi jwale o bone nye weno ile motho a mofutsana a senang lesedi
le motho a eso thawana Morena kwana kapo e le hehle a le file wale diagente ke tla re ka o fapa ka le borene mona hona le Morena a ntseng a fosa ho nkenyelletse a jere le taba ya hore batho bona bo ke ho wa hlola ka wa wa hlola bona lo tsamaya ho rata ntse ne pa tjena ntate bona batho ba na le hore nngwa fosa fela ba sebedisa ho rata ka bona wale ke le nna ke le tjena ke a tseba ke ne ke fotse fela ntse ke nahana hore ke ntse ke nka hore ntse ke nepa wale ke re o bone mofutsana jwalo a re ngwana Morena ka ke na le nyewe e nang dilemo tse 15 dipaki se be di hlokaetse jwale batho bo ke nkang hore ne ba ile sekolong sa setjhaba kapo hohle mo ba ileng ba ntsha dithuze bona pele ba ile ba thuswa ka tjhelete tsa mokgafi eno wa modimo fela jwale ya sa tse Morenana wa tseba e be felelle fela nyewe wale ke re ha o sana ntho 20 ethics ka bo boitlhompho ha ke tsotelle ntate gona na go tsaka ha ke na o qolla taba tsa dinyewe fela ke gona le dinyewe tse ding tse dileng teng batho e le di-judge tse wa ntseng dikahlolo tse ho hamisa mmele wa tse sesimo pele wale ke mo gona re nna ke dumela hore toka ha e phela mang kapo mang wa tseba toka e ya motse ha e hloke go nngwe be le mmele taba ha o utlwa go mona ka nnete ke fositse le lapa le jwale ke re le Basotho se boele go ena le gore re bone re itlama ba kgonang ba ye makgotleng fela ke re e ka re makgotla anaka a eketswa le ditlolo tse ngata tse etsahalang tate Thashilwana mmodi ya gabana ha re ke re chef le gona dipolano di ngata ha kae kare gona he o bone ka re ntate Khashasha ha o shebile kapa o mametse dia le moyeng ka o fapaka kapa ka o fapana ke batsetedi ba kae ba ka bang le thaselo ya tlatsetela na nya Lesotho ke batla ke tle ke moshaleng o ne ke re ke nka o phela dinaha tse buang ka puso ya setjhaba kapo ya setjhaba ya kgola Lesotho le naha Botswana e ka nna ba di fumane puso ka ho hlahlamana ya disiane ha ka loka Lesotho le ka pelenyana ha yena naha eo batho ba ngata ya ntate bona gona re tlile 1966 naha e nang le di-states kapo dibaka tse ka loka 50 le naha ya America go nna le mo death sentence ntseng e le teng go jwalo batho gona jena ha ke bua ka ena ke reng ke mohaisane le mo Basotho ba bangata re hlang teng Botswana death sentence ntseng le teng ha o qeta go tshela naha ena aba ahela ena eo re leng landlocked ho yona ha o ya Botswana ba ingwala hantla ho istana le khomene ya khomo o ke ba e shaisa o tla bo bolaile Botswana ha le buo o tla tana go nnyene mo go tsietsetseng jwale bo ramolao ba beteng wa moele phoso ya baneng o itse ya ka pele ho Morena ibile mo no ni e gotla hona le motho wa mmuso wa lepone sa teng mo no a file Morena Seeiso gona ba le jenda re phela bophelo ba botsa fela ke ene ya gore ntle ngwe e be taba ya tumelo le sebedise o na le sona gore ne ya goshwa ke taba e tla laolwa ke modimo wa hao e se ya motho a ka nna itse gore mona o batla go mpolaya e be ya mokulo di fela go nna di le 10 be mo boneng a eno ke santsane ke mo hlokela ke hana ka ene be neng ke phela dilemo tse mmalwa kapa tse ke ka mokgo ke bona ditaba ka teng tate ke re e ka re le Basotho re ka sheba taba le hona jena batho ba bangata e ka nna ba utlwa taba fela ba re neng hana le go thodi ke tseba mefoko la hae meka ba sa memele ba sa nke mmoko wa taba eo ke reng ya bua nahana gona go ba nna ha se kwana teko bane ke phela sebakeng se nang le dipolahano tse ngata ke bua le setjhaba sa heso ka mafapaka
kore ke ntse ke so teng fela go bane ke le mantswe a dileng a bua ke president e le fase bongata dileng la rata ile Obama eno e ding ka a etella pele ana le molekana ke nna tlotlwe pela ha ona le mofumadi wa matlotla ba le matla ke le Michelle o ile ba matla hona le karolo e nngwe ne ke ratang ana ditsa because ona re peace cannot be imposed it must be negotiated le bona ba le tsena ke le sotho go tsena ga tlameha hore neng re iqeke ha o hloka go gomo in television ke tso o disitse le nna ke ka thekanye ka thiba namane ka pothepa tshelaine se ka qhubello fela ke ne ke laela hore di tsensa ke nna nge ke tswele le tsona ha o hloka go gomo in television wa itsella ke repi e tla ntsha lebese go tswana ha ena e hloka hore neng ge e ngwaetse dinyewe tsena tse ka ntle ha o tlelo go nana ke na le mfobole ka e lo bua ha imane o tlobone ha nyewe fela ka tshwarisana ka tshwarana ka mantso ka phela ha mona ke le ha o shobela Morena ke ne re bolelwa mmao bane kapo hle ke re ha ga manano e re bileng le ona tekeng ena ne re boelellwa ke mongwe wa ofisi ya diphatlalatso tsa makgotla hore bana le dinyewe tse fetang 100 and mamma tse emeng tse amang magolo kapo dikete tse etseng hona ha e metseng kwana ka tlhoba malapeng ke fa lona tse amang ndate mo bana ba tla ba hlekefeditswe ke batswadi ka ba ama le bona ka batho ba ba e fella mono go ndate sidisa ngwaneno go baneng ha o bona ntata o ntse go mo manyilla pela nene gona le go baneng ha go bona beneng ke hloya le bana ba hao ba sa tsebeng le tlokanye ka mefokolo ya ebe ke phetho ndate di ba ne di ba jwa ha o bona nyewe intse sisin thakapo idia hore e sebetse khotla ba ha e ba go feng ha o tseba hore ne mofumadi wa kapo khaiti ya hao e bitwe kapo jolo ka hona jwa le Morena e se ke feditswe ke motho yo sa mo sabe ha re shabe hona jwa di phetso go di kwatla nda tlo tsaba magotla a kwetso ha yanda go bana motlakase ha o mmuso o kolota LC motlakase go kwetse empa ditulo tsa molao tsona ntse di etsahala motseng mme ha ntse di etsahala motseng batho ba ntse ba fosetsana le hona tse ha mapolesa a tshwere motho ba mo boloka 48 hours ba sena boikgethelo ka kgotla o sa sebetse ha go kela motseng batho ba ba tsebang hantle bona motho o yentseng ngwana eo wa bona kapa o yentseng ka ga motse ba mo etsa ba boemong bona bo re le mo bona bo bua le mmuso o sa patalang motlakase bele magotla a emeng ka tshebetso ona bele ba tshwaruwa ba sa hlae ka makapele go bo mastera ndate yang ba ha ke nete yang motho twin Chairman Mao Zedong yang motho twin niche ke le jagama ke philosopher ka ona re we need lies in order to live kakata mashano gore neng re phele ga hloka mashano gore re etse mislead batho ga ke bona hona ke bua dikgetho ka mo di ke ngata tse fuang batho jwa le Basotho ba bongata ba kgolwa go tla di mo ha ke dumela Basotho ba nye ba qhekela jwale ke re mpa qetellong ha o phela betsa e tla tlisa to loss of trust batho ba tla qetella ba sa o tsebe empa qetelle ho teng o tla qetella o feleletse le jalo batho ba se ba sa o tsebe e tla mo ke reng ba politiki ba Sotho ka ganeng ga ka tsoha go tlela gore nana tabena e bua ke mang ke re ke na le dikodi ke na le mefokolo gobane ke motho ana Sesotho se re ha hona tla ka tlhoka kodi ha hona mophato hloka segobo e kgoptswa e le matomane jwale ke re ha re khutleleng matenya tsong a ditsela ka go pola rona ba holo ba bona na toka go bona ene le bonolo ha kae jwale ke re nna haeso setrekeng sa haeso sa Mafeteng ke ga o fitla tswa dino botse ditsela tseng ha bo bana
morao tjena ha re sa bambaka ha e sa le mathula ba se ba re ke diphapano banna ba ka madi ba le butlutse go neng ke le kapta ba re ke reng Likhoele mo ka makena a ke utlwe ha ke reneng le kena la ganne kwa ba kwe Lerotholi monga le bitso e se mafikizolo ka rena tje monga le bitso e ne le kena ha le ka sekolong sane sa modimo sa motho jwale ha ba kopane e le batho ba mophato le mo ba di ba itse makena tebang ke makauta hobane morena wa teng e ne le lekauta ha le ka mane tajane ke diamoha hobane wa teng o na bitswa seamo e ba lo ntate wale ba le ke setereke sa Seeiso ke se seng sa ditereke seo ditlholo tsa molao haholo tsa go bolaya mane tshabehang go motho nkeng o na lo swaba ha o tla eno ke Mafeteng bale nna ne ke re ditaba tse ka reng tsena ha ne di etswa bopaki bo le teng ba go ba kapela magana mane ntate go batho ba nang le mokgwa tšhelete ditaba di a etswa motho yona re le ga sitlelwana ntate mplaetse ngwana a mplaetse ngwana se ka motho a mphidisang re go ba bone motho se hlo go motse tharo ha o bona batho bano ba itshela mogolo ka sona pele ka bophelo ditaba tsa ka di ya ka lotate jela hona tsena pele go motse ntse tharo o tla bobetse o shile batho ba babedi ntse le ke ba pheteng ba tla go tsena na ka lebaka la o se sintalo ha toka fela di ba ke ntse ngata na go etsa le ba ha ba o hloka hantle ba tla bola khaidi ya a sa tsebele ha ba fumana go le siko ha ba fumana go le siko ba tla bola ha ba fumana go le mmoho le ba lelapa ba se ba etsela rita o se jalo ba tla bola khaidi ya hao ba tseba gore neng o tla lelekisa gore neng o ye lefung la khaidi ya hao ha o lefung la khaidi ya hao mo nna ke re ke ka go lella pe okay ebe wa hlaela le ba o bona e se ba go ipitsetsa a ke taba e nngwe tla fumana taba tse ngata ha di etswe ke batho ba le bang nkeng bona batho bano ba ileng ba phethana ne morego o jwa ba babedi ha e sa le kuno taba e phethwang ke batho ba babedi ba ke re toka ha e ke shelwe ka pele ka qenehelo yanda haufinyane tsena morena ha ke tsebe ka mang ka mo le nteng ka nteng ya mahosana re bone ka letona la toka le ntse le ka ho isa dihlomatiso ka pole tshwantsho tsa melao tse yang hona tse hlang hona ka mo ka lekaleng la habo tse ntse di ka ho le ka ho ntlafatsa tsona taba tse kang tsona tsena tse ntse di ka tsona e re kitle mona nka de kaji ka nna ko sentse di kwa bona di tswa bona ka nna ba ba e re ke le ke go araba yanda potso e o botsa yanda lo yana mo isana lona ga itse ya yanda ha go nepaetse ha re bua ka taba democracy re bua ka hore neng setjhaba class man ga di ya se kenya letso yanda ya go le tona fela le tse molao le sa batla maikutlo a setjhaba strong go sa itse ha e se ke ya bona le fela ke ya bona ke tseba bona le tona la temo le ga tlile go tlatlafana ka maikutlo gore na e le lekala la iso la temo e le lekala la tsa toka aya ha iso digwele public gathering ba politiki bongata ba entse gore neng batho ba se ba ya dipitso go ba le bona ba le tsena dikotlong tse di teng fela tse sa le fetela le pono ha motho a nyeditseng kae ba le ke dipitso di ne di mo le batho ba ile mamela ga di go nana mmuso ba thabetseng ba le beneng batho ba speed ka ba kenya letso ha e ba neng hona le molao ga di diaka ebe o kgona o phamisa letsoho go tse go neng a molao bona o re tsena empa nna ba le letona ha le khutla mo ne ba ke letona la toka le tla ka neng a nkile ka potlola ditulo tsena tse 20 ya magana hlo le maikutlo a setjhaba re teng maikutlo a setjhaba ba le be setjhaba se se tla fela se re molao o no kwa go ka mo go dumelang toka ha ene paitse e tla e sebetse jwa le la re se re le boemong bo bo re mo bona morena e le mo o re se ding tsa dintho mme teng nete sala go utlwala hona tjena batho ba sitelana ba le motseng o sentse le tshubuhlellana kana ka magotla ha e ba le ene e tswa motseng
e bonolo fela ya bana ba lwaneng mono e boetse ile mona maka a ratang tse ngata di sona mane makgotleng mane e ba tshenyo nako e ba tieso ya kabo ya toka empa ba le sente le tse salang di se di tlile mane ho di khutsetsa mo hape ho tla lokela go tsuya ka lesobana le feng hona ba lo bana ke go bona lona tje re bua tjena fela tona golo ha ke re ditaba hore di fitla makgotleng ke sepolesa ba di tlameha ho report mapoleseng empa hona tsena re bona tona golo ha ngola lengolo ke boemo bo teng hona jwale ha ngola lengolo a ngolla mookamedi wa sepolesa ka mabaka ana le ana hobane batho ba hlokahala mapoleseng ba bile ba ngata haholo batho ba emang wa etsa wa ntshaba sa hlokofatsa e nngwe ya ditaba tse tona golo di ya hore re ba banna ga di bua lena le batho ba kgatella dipotso ka mane ka hodimo ka matsiko ka Sesotho tsena batho ba tseka taba ya hore mokontraka ke no ntsa thuya mali a thuya thaba a betla tsela jale o ba se kgaoletse metlakase maju a thetetse ma ha bona a heleditse matlo a bona maswala ona ha a fitla le mapolesa batho bana ba fitla ba pitika o pitikisa batho ba motse mo le ba nkellwa le morena ba lo akgelwa ka metsing a batang mamme ena o ska ba re ke nana go dinka ba ka di ne ba tsela he ka le khronolo 1980 mo le ka ta ka mona ka Sebuting ba ke mos mo no mara ka ya ntsulekile a private ke re 1980 ka joagi ba tswa bona ha ke re khona na ke bolela ka 1980 1980 tswa hona tsa phela ka lapeng na pela mogana la bua kana go eno na ga bana mo kana ka le bollo gona ke na ke bona se le bata le tshile ke mo gona ke o buile ke nne le bollo ke dumela go le bollo feta ka mogomte mongwe kana na ka le o bona ba tsa tha ke dumela go le bollo go bane go mogana moshweshwe ha sa le moholo dilemo a sa bodile o twenda teletsie e moholo wa matsi o nanta le ka sona sekolong sana sa modimo sa mo causes of fail aba le Lesotho se le hlase a matsi le bompato ha e batana ho baneng ba ile ho thibana ga ba go bona na ke history ka go ke pale monate ba mo na ke re ke go le bolo o tlwele hore ha ke ba le ke re ne ile ka bolla ka mone he ka Sebuting fa ntsa tlhaga ka ne le dato twinking ka tera nthamane wale ka ha ke ne re fua ke ba bang ene ke le squadeng sa ka ke ne ke le squad 3 ne ke lalwa ke ndate ka nthamane ha bo ke ikutingwa le bondate mo ke mane le bondate le sitsi a ka tang go hlokala ho tshwanyane tsena ene le tlagolo ya instructor tsa gona o no sa tsena na squad ma o no jwa go fua ntwa hore neng o bele force discipline o kenwa boitlhompho a thopa nna ona ke na batho bo ke ba fumana mono no ke ba fumana mono ntse ke ba tsela tlhompho le nna bana ke na ba ntshela tlhompho ka lebaka la boemo bo se ba bo mpileng bo mme ha ona monato o feta mo ba ke ke sandane ke hloka seriti sa sona Seeiso ke se rata feta ka mokgomotho mongwe ka nana ka I don't regret ile ha ke swabe le go dinkile ka ba lona 80 81 82 hanye ha sanda afike namo ne ntse ke ka mono ka Sebuting ga ka mo o ntso le go ha ile ka 1983 fana ke ile ka qala ke ne ke le otle ya ndate a tshileng e se le brigadier ko re qala company e bitswang company ile banta le tala le bo navy blue go tla mo no Katlanto golo headquarters go tla ntlo golo ne ke ba le hona o deliver ga mangolo go tla di tsa mogana go tla mona ka qetella mane ne funny escort go mogana le tsona ba tlima tsungaka le ka fumana mo ne le bo ntate Victor Mohapi le bo ntate Moganso le bo ntate Thane le ba bangata bo botse le balo ba bangata sa ntate bo ntate ka mokwe le bo botse le balo le ba ba ntate motho brigadier
o fihle matsong a ke re ke tshaba e ke reng taba eno ke kopela naha ena kgotso ka nnete ya hore neng the whole commander a ka bolawa the whole commander le hona ke ntse ke hatsetse ka mpeng ke history ke pale na ya le fatshe wala ke le fapha le ola se le ke le ratang ha re atameleng ditaba ka mokgwa mo ya lo hopola hore na ha fa ena ya batho gotlwa ha se yona gona re ne re na le go ya menateng mona le pele ke nka sheba wa kwa ditsepa re ne re ya go tlono sena motho a na dumela go neng ke le so yenda o so le go tlamela go bilwa se so le tlamela be sa setjhaba ke mo gona ke re neng motho a no tlong Obama o a re peace cannot be imposed bua le batho o lo ba je go ne hela ha le tsa dilo tsa molao tsena ke tla lo mabebe motho a nang le go tla hona o ntse a hana ba lo ka le boemong bo ba hona teng kana bo re seng re le bona ha re sheba ka pele ka mane ga tuna kgolo a re commissioner ka mabaka ana le yana ka bana sheba se se sena tse e ba gele huwa hona makgotleng mane dilo nganisana makgotleng se ke re ka go betse ho ile makgotleng ha ile tshwanetse betona kgolo wa mamelwa ke motho wa ka tlasa hae e leng commissioner empa ha etsa ho lo tsekisana go tsekisana tona kgolo hona jwale hona mane mo ntse re motlakase o timile go tona kgolo le commissioner ga se bona sa ke itetela jwa morena ba na le taba hona jwale empa le makgotla a sita ho nka taba ya tona kgolo le ya commissioner ga se bona sa ho bana motlakase o timme go sena le tloletsa hang ka ga makgotla ke boemo bo bitsang eng jwale ke bo swa swita ke yona boitebalo ya nyanye ya babusi bo re reng ga ba fetile ba itebala batho ba fetwa dikome ba tseba se dikome ga itse ke phofolo e ding e tsamana imane ne e hlaha e reng ha ile le kiswa ke dintja ha e potela ka lefika e la hlale molensa ya lebala go neng bongata ba politiki ba jwang ha ba se ba le comfort nye maemong ba lebala gona ba kgethinana ba kgethetse le ona tjena ntate ba bangata ona tjena nye ga ba le tsa ba ipatshi ba fela khale ke bona go le tsena nkile ka ha o tsese ile ka tebela go ba tebela go nna ne ke re ntate be re ngatle hae na o ntse ntate wa ntate mohato hantle a ke molwana wa ntate ke ga atle hae ka bela ka thukwale motho e mongwe tla nahana go ding ke tuna go le ka potsi ke mangwe twana matlo ke rene no tsba mfumo kana le o no ntse o hlomamisitse kana go sontse ke le tlo sa ya wala ha ke tsotse ke duna go ya dlompa a ke le molwana go bukela a ke motsa ntate mohato ha ke motsa ke mo ke ntate ya phela nna wale ke re nna ke dumela go rule of law nna ke dumela go busu fela ka molao section 6 ya molao bo kana ke ba ta mona ke mo ke rena batho bo nkeng ba ne o tsitse molao o ga laolang ga le mare o ka odima supreme law ke constitution ya naha constitution ena e teng ya naha ke kene parlamente mona e hlebile o ne bile o thone magana a khusitsa ka ne re le sa le tlatsa ha go le ka go ba ntse ya ka sele okay ona ke na modimong ka dimetse mathume a tshiletseng a metseng don't 62 ya ke bona ne go se ipaitse ne mokankanya le tleng e ditjaka go fela ke ba le tete le nye tere ke molao o mogolo wa Lesotho o tlameileng o hlontshwe le ke yena ntate ga senate le motho ke manga pomang molao ona wa motho wa ha ona nye mathata empa ile gona batho ba o tshwereng ba iphapanyetsang ditemana tse leng tsona toka o sa tsotelle go nana ma o se gale le motho a le o ka thweng o ka nkwa ile mohenya le mane ha sielwe from rule of law jwale ke re mona ke bothata bono bo ke reng bothata le melao e mengata e tsetseng ona mafapha a tshireletso e ntse ke ba politiki bohloko hona ba le tjena go bane bolaodi ba mafana a tshireletso ke tla re ke di political appointee ya na jwa ba ke bona ba ya nna go re kena nna ke bile le PMO papa my uniform ke le PMO discipline
ke eno e batho ba neng ba nyollwa ga itse di aka lwena ntate wa ka tlong batho ba neng ba nyollwa ka hore ba ngole batho ba neng ba nyollwa ba kokore ba promote ka magabane a bonahala hore ela o the khashu ile ka tshwara motho e mong a mo tshikikela ka kotono tone e bona batho ba ne ba fumana promotion ba ka magabane le tsena hore ne motlare ke beya khashu hore ne ngata ntshireletse le nya ka itse go bona he bothata ba ne ba poloti le hona ba letse go ba teng ba ke na le nyewa ya moena wa ka a kileng ka bola a thungwa ke motho e mong fela ka lebaka la polotiki ke re yena ntate commissioner re nwa teng wa sponsor wa itseba e sa la iphapanyetsa yona ba le nna he ke go fe modimo wa ka ona le dikarabo o jwanye he ona ke ntate go lo montse go pola nyewa ya moena ka o thung makwanyane le tsie le motho o thweng setho le duma ba ileng ba thungwa ke motho o thweng ga mahloko e lwa ikgapetse nna Mafeteng bona gona na o ka ntate holo motho wa ha swela ka ke ga hona jena naheng ena nye a ke ukoneng motho o thweng Malemanana bitse izana wa mana ga neng ka ba tsanyetsa budget speech ka peng di tla ke ntate ga mathosa a ke bone ntate batho ba se ba hla mo le ba utse tšhelete e se hlakanye ka di US dollars ha re motho a itlhomphang gona o ka thobelelwa gore ka nna ba ke na le tseba ha o bua di maemong a nwa jwalo dinaheng tse ithatang ke re e ba bona bonnye le ha di kuranteng e le pelelo fela ha o ithata wa theowa wa le dinyewe ke tsebe go shejwa hantle ba le ke re boemong bo ka reng bo ke ba polotiki ba nye ha ba le neng ba le habole ke ga ke gona ba le di bua ka motho e le letona ke se ka bolela nye le batho ba la ding ga ga masego mo yo go ameng hore ding o dimpola o nya ya ngwana wa ga dinye mogabi ya ngwe o ntse tsinye stulo nyawa ha ile etsa ba nda hloni ha o ka tjha ke bikanye ka ha ke re bitse ke fala nda hloni madia a ngwana ga gadi a teng matsong a bana ba haisana le mba ke re go bontshe gona na toka iba ya tsaba a ke na go shwa ke shwa le bitla la monna le ka togotse mo gona ke le ke bona ra ke fitla monna ke bone tshenge se sa bona sa lona se batla se lahlile you are the asset of this nation o botlhokwa monna le qasasa Maka le wita o le ka le ke mo ya motle le mo gwatlane o ntse o banda ke la moshanyana a itsobotse yena a ndate modimo a sebetsa kana ke ne ke hopola nye ditaba tsa ana ka ona le o taila go ratang ke le hodi ba di kampo tswana le ha tloga tse ntse tsa batho ba na le go neng ke le go tlhoka ke bona ba ha ke tsa go ya makapela ma ditla ke tshisa batho ba tshwetso modimo o mpontse mohlalo wa bona ke tsebe gona na ha o tshwetso nna ke tshwetso ke moshanyana a se ngale mo kgetlo nna ke a tsebe ke tseba dieta go na ha ke le ka o tshedisa ka ntho e tseba ke a tseba gona o hantle go ke bua wala ke rena re nako e tla kgetle re tibise ta fela ke matsenye le nyephela putsong ya mofumadi mantsego o na tsheditswe ke bontate wa Morena le ntate Nkwebe magabane mo mantsi mofumadi mantsego a hile ka batho ba ditaba bo mofu Morena le a bua Jonathan ba o tse bona ta gona ka nnete yohle ba otlo ka ditoropo bana bue ba ya nahe ba atladitse ke bo Morena Patrick Mmoda bo mofu Morena le Shoboro majara maqhaka
le bo mofu morena wa sehloho wa nako tseno ba qatha mora wa makgaola batho ba ne ba re ke monna kgomo ine e tla yona tabeng eno ntate wa ka le yena kgaitsedi ya ka eno thwe monna kgomo ele o etsa go lefa e be ne ntloka e nye iphethile be ne ke ka mokgotoka nye e sebetsang ka bona je ntate ba tlomphei ba tsamakanye kanye ka Land Cruiser o ne ntate ba hana nye ke o wa ditulo ya se fela tsama mona ha ba theowe Land Cruiser ga e be go patala LEC mosebetsi ba o tswa pele magotla fela ke rata gore ne ntse ga leta ke ena ke re Basotho nna ke rate batho ba phelang ka go tlela bua nne le dikgashi ke batla ke etse dipalo tse ke reng ya phofa nna ke motho wa nyewa ditoro ha itse ka a ke tsore nye fono tse bohlaka ha ke retse fela ka batho ba bo rang le DC sa le DC le ABC sa le bana ba ntate matekane sa le ntse le batho ba dipolitics tsa bona re etse fela khakana e re etse 250,000 a population ya nae but our re etse palota re etse times 50 go etse times 50 250,000 times 50 ke bokae 12 million ha ba Sotho ba ne ba ka ibetsa hona na e ka etella ke ma tse hona tjena hona re le karolo ya batho ba re reng ka ba kwena ba politiki ba bang ba re kgaola re ba kwena ba mo kotisi le batho ba reng ke bate ba ke ba hlakwana ke bana ba motho le ba hamaiane ke bana ba borona isana le ba ba re ntweleng wa le ke re nna e le maikwa ka ke re reneng a isese le re register le ke reneng a ke re o mbua monyata nye bo mo ka re ke ba tlela go nana ka tsena di bua ke mang e ke reng ke rata gore re phele mehlala ha re itsetseng gore ne re ba 250 re le ba kwena isana le Basotho bohle ba nang le thasela a dira a go tshebile e ka nna bana le mme wa hao a sa sebetse a patala 50 rand wa tswa gore 12 million ya hao ba hawa kula o tseba gore neng patala le tlo le ne bene me wa hao iswa dingakeng e ka nna ba hona kena o breadwinner ka dilemong tsa e ka nna ba hona ntate wa ka pema go ntshwara fela di bua taba a metla ntate ebe le tlole le no ba tsa gore neng ke laka ka wetsa ka o pata ke ya khela tabena go politiki isana le Basotho ba ratang go pata bena e bona na hai e tswela pele mogana ga nete re le bile ha fela ke re ditaba tse ding tse ngata go ba hona tjena politiki senkwe le mo batho ngata a pelante nda mo khona o tsheng dipolitiki tsa lepha ba le ke reneng an empty stomach cannot heal le phako le uang ha le natsela modimo ha re sireletse ha ga ba ballela motlotleng a ba balle le puso e teng ya borena ba Basotho se ba moshwe ba taunstana le makgwakgwa le batlokwa embe ka odimo tsohle ha ka fe setjhaba sa Basotho bohlale bo ka reng ba mohlanka wa modimo Salomon ba kope bohlale ba tota kgetha hantle ba tlele hore neng ntate molo e ne le mo bona hore ne e ha isa pele re ke ntate ba bang ba mogala wa ka ke le bile haholo Yeso ke mogala mo ye motle le bile haholo mo ye motle re tabetse re kopana ka tsatsing le hlahla ba ke le laosane ha e be le sedi ha le malola bana mo ye motle so go
My name is Madia. I flew in from Johannesburg. I found the flight through a social media post, Facebook to be exact. How did you find the flight from Johannesburg to Marseille? Very short, but comfortable. Actually better than I expected for a small charter flight. Was there a reason why you hadn't chosen a competitor? I think for me it was mostly about convenience and effective communication between the airline over email and messaging.